diciendo que de gracias, porque el año pasado, en un momento muy especial que fue, pues dimos gracias, ¿no?, por este momento, ¿no? Y, bueno, yo soy cristiano, hay muchos que no, para los que no lo sepan, ¿no? Entonces, pues tenemos esa costumbre de que cuando comemos dar gracias a Dios por los alimentos, ¿no? Pero también dar gracias por cada uno de vosotros, ¿no? Así que aprovecho este momento y vamos a dar gracias. Así que gracias, Padre, de verdad, gracias por este día, gracias por este tiempo que podemos estar aquí juntos, compartiendo este tiempo, compartiendo estos alimentos. Te damos muchas gracias, te estamos agradecidos por todo lo que tú nos das. En el nombre de Jesús. Que si hay algún maometano también puede decir lo que quiera, ¿eh? Estamos abiertos. Aquí estamos abiertos, aquí no estamos solos. ¿Cómo ves? Ahora, aquí no. Ahí va a salir el maometano. Vamos aquí, y yo, espérate que pegamos la pinchada. Oye, pincha y luego ya... Vamos bien. Bueno, coño. Silencio. A mí me gustaría decir algo, ¿no? Decir una cosa después de lo que ha dicho Vaquero. Y es que, por ejemplo, para mí, hombre, es un placer estar aquí con todos. Porque al fin y al cabo pues, nos recuerda un poco a esa época que en realidad por eso estamos aquí, ¿verdad? Estamos aquí pues, porque hay unos recuerdos y algo que nos une, pero resulta de que uno hemos hecho más esfuerzo que otros en estar aquí. Y para mí eso es importante. Por ejemplo, yo estoy en Córdoba, a mí no me cuesta ningún trabajo al coche y en 20 minutos estoy aquí. Y a todos los que estáis aquí prácticamente, a todos. Pero luego hay personas, como es por ejemplo Castillo, ¿no?, que viene desde Tenerife, solamente para estar aquí unas horas con nosotros. Luego quiere decir que, vamos, para mí merece como un reconocimiento aparte, igual que por ejemplo Antonio Montes, que viene desde Sevilla. No es igual que nosotros, que estamos aquí al lado. Y toda aquella persona, por ejemplo, que se desplaza desde tan lejos, ¿no?, pues yo, para mí tiene... Desde la Plaza del Santo hasta aquí. Para mí tiene mi respeto, ¿no? Y ya está. Y ahora, como yo sé que Alejandro quería decir algo, pues yo le paso la palabra, ¿no? Porque él tiene para ampliar esto mucho más, ¿no? Entonces lo de ahora que diga mucho. Vamos a hacerlo corto y breve porque el que más que menos ya tiene ganas de papear. Daros las gracias a todos por venir. Para mí es un gustazo de volver a estar con gente que he compartido los momentos más bonitos de mi vida, como en la niñez. Me encanta este momento, he luchado mucho y hemos movido bastante para que tengamos este momento. Me gustaría hacer un pequeño recuerdo, porque desgraciadamente hay una persona que estuvo con nosotros, este año pues no está, y me gustaría hacer una especie de brindis por Márquez, allá donde esté. Márquez, te recordamos. Venga, Vales. Gracias. Márquez. Y ahora, vamos a pasar. Pepe, de allí para acá. Pepe Alba, le paso la palabra. Esto es tan sencillo como el año pasado. Y que estamos lo que estamos. Somos lo que somos y venimos lo que venimos. Por algo será. Esto es bueno, bonito. Esto es bueno y bonito. Y faltan muchos todavía. Pero las circunstancias son las que mandan. Yo no tengo más que hablar. El año que viene hablaré más. Sí. Que te levantes. Que va para allá, ¿no? Mándame, Rafa. Que te levantes, que hagas tu expresa. ¿Exprésate? A la reunión. No, señora. Que yo no es la primera vez que vengo a esta cena, a este almuerzo. Estoy contento con ver a todos.
Aunque esto realmente se tenía que haber hecho muchísimos años antes, en fin, nunca es tarde, ¿no? Y hay que repetirlo más veces y que venga mientras más que mejor. ¿Vale? Un momento. El rico se expresa, Estás de rico ya te recuerdo. Que te expresa, rico. Muchas gracias a todos por un año más, que estamos aquí. Muchas gracias, hombre. Si el año que viene Si llevas todo el año presentando lo que ibas a decir y ahora se te ha comido la lengua el gato. Entonces, Henares, levántase, Henares. Vamos a ver. Bueno, pues yo quiero que vuelvo a estar a gusto con todos ustedes. Me ha gustado mucho volver a repetir esto y me gustaría que siguiera repitiéndose porque nos vemos de año en año, pero veo a todos más guapos y más jóvenes. Bueno, muchachos, yo lo único que digo es que estoy encantado de volver a estar aquí. Ya está. Bueno, pues yo estoy encantada también de estar aquí. Es la primera vez que vengo, bueno, pero nunca es tarde y bueno, encantada de estar con vosotros, con los que conozco más, con los que conozco menos, que no, quizás no recuerden, yo qué sé, pero que estoy encantada y que sé, mucha salud para todo el mundo y que nos veamos muchísimos años más. Aquí no se ve nada. ¿Por qué? A Candela, sí, claro. Venga, Candela, anímate. Bueno, yo voy a decir una cosa muy importante. Por favor. Si no sirve. Voy a decir que el año pasado me lo pasé divino. Yo me lo pasé divino, ¿eh? Divino de la muerte. Porque en ver la cara de mi marido y de bien, pues he repetido, he querido que repitiera este año otra vez. Y vuelvo a repetir si puedo, ¿eh? Por supuesto, con él siempre. Pero aclara porque tu marido dice que te pasaste de vino. No, de vino no. Sí, yo me pasé. No, que te pasaste de vino. Te pasaste de vino. Ay, a Candela, se lo han pillado. Mira que eres chismoso, tío. Tener marido para esto, La ¿eh? mujer de Antonio que va a decir nada. Espérate. Señora de Nara. Se tiene que pronunciar. En ello está. Con la boca llena no se habla, hombre. Yo voy a decir dos palabras nada más. Por la ilusión que le hizo tan grande a mi marido de verse el año pasado con los compañeros, volver este año conmigo, no tengo más que decir que le volvería a repetir 40 años más si no viera. Bueno, señores, me ha tocado hablar, ya que te me ha obligado. Os voy a decir que este es mi segundo año. A pesar de lo que diga mi amigo Francisco. Los tiritones aparte, Campillo. ¿Los? Los tiritones. Y los mariconeos, eso no puede. Vale. Bueno, para mí es un placer venir y juntarme con mis amigos de mi infancia. Los que no hemos puteado, no hemos hecho perrerías, no hemos hecho de todo y seguimos estando aquí viéndolo a pesar de tanto tiempo y tantos años.
porque hay gente que llevo más de 30 años sin verlo. Y estoy encantado y cada vez que pueda volveré a hacerlo. Yo también te quiero. Os quiero a todos, yo también. Bueno, vamos allá. El año pasado sentamos precedente, esta señora Candela y yo, ¿vale? Para mí es un honor compartir estos momentos con todos vosotros, ¿vale? Gracias. El año pasado acabé nuevamente. No, malamente no, grave. Por culpa de alguien, pero eso... Pepe, he hecho la culpa de que acabamos muy mal. Yo iba a hacer una pequeña mención, lo que pasa es que me han quitado la palabra a una persona que estuvo el año pasado y este año no está. Pero como ya me la han quitado, pues bueno, pues a los que vienen, han venido nuevos. Enhorabuena. Que hay un... Nada, luego después hablamos. Nada, les doy las gracias a los que han venido nuevos y a ver si el año que viene habemos 40 o 50 o 100 más. Ya está. ¿Eh? No, sí habemos mucho, habemos mucho, más de lo que pensamos. Y ya está. Y a disfrutar. Y a disfrutar y al año que viene otra vez. Ya está. Muy bien, Ramón. Gracias ya, Ramón. Gracias ya. El pelocho. Que levántate. Claro, como estoy viendo que soy el único que tiene volado aquí, yo vengo aquí forzado. ¿Para qué vamos a...? Vengo forzado y el pelado me lo ha pagado este hombre. Pero guachán, que te vayas ya. Deja de comer, anda. Deja de comer. ¿Has terminado? El año que viene. Vámonos. Digo yo, a mí la flauta, ¿qué pasa? Eso es mi palma. Yo hablo con el corazón. Me ha pillado un 5 palillos en la boca, tío. A mí me tocó. Agradezco muchísimo de que nos veamos aquí tras el año pasado. Os agradezco de corazón de habernos. Aunque muchos nos vemos de vez en cuando, pero nos falta uno ¿Te ha preguntado alguien? que dice que no. Tú te callas porque tú. Ya para que no te callas, coño. Pero déjalo, coño. Y entonces quiero deciros de que por favor intentemos unirnos todos y si hay alguien de aquí que necesite una ayuda, que lo pida y lo damos. Ahí está, Toca la palabra, me hace falta 200 euros. Yo voy a hablar con él. El año pasado no pude venir a presentarse del trabajo. Este año yo no sé andar por fuego de eso, pero el mío me lo dijo. Digo, yo, Antonio, dice, tú vas y yo estoy muy agradecido de ver gente, otros más conocidos, otros menos. He conocido a algunos y estoy muy agradecido y cada vez estaré, si puedo, aquí con ustedes y estoy muy orgulloso de haber estado. Yo, Alejandro, va por ti. Te quiero agradecer la labor que has hecho. Esto no tiene nombre, de verdad. Creo que nadie, yo he mirado sitios en el Facebook, como dice, no conozco a nadie que haya hecho la labor que tú has hecho. De verdad que si estamos aquí hoy es gracias a este hombre. Muy bien. Los míos va a ser más cortos. Yo no digo, señores, nada más que mucha salud y fuerza en Canú. El año pasado no pude venir, este año estoy aquí, estoy contento y os doy las gracias por haberme invitado. Pero los próximos años pues seguir viniendo y eso, y que estáis con vosotros aquí también. Gracias.
silencio, no, yo voy a decir poco. Yo voy a decir poco. Yo quiero decir, como alguno ha dicho, que gracias a Alejandro lo vemos todos y se lo agradezco mucho. Nos hemos reunido todos, lo estamos pasando muy bien. El año pasado pasamos de puta madre. A mí me encantan estas cosas, ya mi mujer siempre me lo dice, que yo me apunto a todas. Y conmigo podéis contar mientras esté sano, vamos. Mientras esté bueno, aquí estoy yo como un clavo. Bueno, yo no voy a decir nada nuevo que no se haya dicho aquí, porque estoy encantado de estar aquí. Y siempre que organizáis algo parecido a esto, si me entero y puedo estar, estaré. Mucha salud y pasarlo bien todo. Es que no tengo léxico para esto, hombre, yo no soy ministro. Una palabrilla nomás. Hombre, sea, cualquier tontería. Que mi cuñado te dice que está con por no venir. Dile lo que le dijiste al cura, lo dice aquí. Estoy encantado de estar aquí y ya está. Y si el año que viene puedo, pues vendré otra vez y ya está. Muy bien. Lo que estaba no ha dicho que decía yo que ha dicho el cura. Lo voy a decir yo. Que fue el cura cuando tuvo el accidente de televisión que tuvo. Para darle la extrema opción y él le dijo: vete por otra vez, que ya no me acuerdo. Yo tengo que venir aquí. Ya está. Yo no voy a decir nada, ya lo habéis dicho todo, solamente los que han faltado, que dentro de unos días recibirán una citación, ¿sabes? Para que pasen por el juzgado el porqué, solamente eso. ¿Sabes? Que ya se enterará, a ver qué ha faltado. Bueno, pues Inés. Pues que soy todo una pasada y que ojalá yo tuviese gente para poder hacer esto cada año.